Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lelo takubweretseraninso Bon Kalindo. Bon Kalindo, ukuti chani lelo? The DC. Lero posatira zimene zachitika dzulo, zonyasa, zofuna kubwezeretsa democracy mbuyo, apolisi komanso ame, kumaona anthu akukhapidwa, zinthu zawo zikuotchedwa, kulilongwe koma iwo kumangoyang'ana. Anthu ambiri ayimba mafoni kuti afunse kuti kodi inu ngati DC, president wa anthu osauka, mukutipo chani pa nkhani imeneyi? Ndipo ine siningakhale wosalankhulapo china chilichonse pa nkhani imeneyi. Nkhani imene yazizirisa wina aliyense Malawi wokonda dziko lake, ngakhale anthu akunja akuyimba mafoni. Kodi chawachitikira anamiwa ndi chani? Kodi chikuchitika ndi chani? Malawi akupita kuti anthu ambiri ali odandaula kwambiri, ngakhale kuti kuli zisiru zina zimene zikukondwera kwambiri ndi kumenyedwa kwa anamiwa, zisiru agalu amene akondwera akusekerera kwambiri, gulu ngati la Ken Msonda, gulu ndi azinzawo aku MCP amene akuona ngati ndi chimwemwe kwambiri pa zimene zachitika dzulo. Ndi zinthu zonyasa kwambiri mu democracy kuti tizikapangana chonchi. Nkhani yayikulu imene tikufuna kunena lero ndi nkhani za uchisiru mu dziko la democracy, kuchokera kwa atsogoleri amene akutenga kuti dziko ndi la amayi wawo, kulitenga dziko ngati ndi lawo. Komatu ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti at the blink of an eye zinthu zimasintha. Ilili ndi dziko la democracy, ndipo anthu ena anzanu atsogoleri anapita fight so hard kuti democracy imene tikuyinjoya lero ichitike. Koma zoona inuyo anthu apempha mademo kuti apange mademo abata ndi mtendere, amenenso anakupangisa iwe chakwera kuti ukakhale pa udindo umene wowo. Unkathamanga paja uli ndi juzi, utavala suti juzi ili nkati, kutentha ndi kutentha osamva. Lero liwauza anyamata ako kuti akhale like this, kumamenya anthu, kumakhapa anthu, pakana apolisi ndithu kumavala apolisi ndithu kumaona anthu akumenyedwa iwo osapangapo kanthu. Ame nkati, andi ame inuyo, inu ndinu zisiru kwambiri. Mmabwera pamene pajapo ndi makasinjaja munagulana ndi sata ajawo anyuwani kuti muzapange nawo chani. And we have the evidence kunena kuti pamene pajapo ambiri aja sanali apolisi, anali anyamata omwe wa amwabiwimu, amu nchesimu, ochokera kwa Nsundwe, mwamva zikavazika ma uniform apolisi. Kodi mwafikapo kwambiri inu MCP eti? Mukuona ngati dziko libasi mwalitenga lonse muzipanga zimene mungapange eti? Inu zoona. Andi malamulo akuchita kunena kuti malamulo tu akuametu, kuchita kunena kuti lamulo 161A akunena kuti kapena malamulo a dziko lino akunena kuti ntchito ya munthu wa ame ndi kuteteza dziko komanso anthu ake. Inu zimene mmapanga pamene paja ndi chani? Anthu onse aja amamenya namiwa aja ndi apolisi apa area firitu, ena aku kasungu oziwika bwino mayina awo. And yet inu amayi yola mumakhala mukumanena kupaki kuja ku Blantyre mwa matama, if we are trying, we are going to do anything possible tione kuti bizisanko zimenezi komanso anthu azipanga demonstrate mwa ufulu. Si amene amakufunsani ndiye moja namiwa uja mmapanga makani kumene kujako Ansonda ndikumayima kumapanga matama amene mujama ati kumachita defend Japan. Andi mukumatulusa mapropaganda andi azinzano Ansonda, musamale kwambiri Ansonda. And I want to warn you, Mr. Ansonda, and when you are making your audios, do not mention my name. Don't ever try to mention my name, because I will vent my anger on you. Chimene mukupanga gulaji na kombe kumatulusa mapropaganda. Kodi aja ankapanga mademo ajao nthawi imene jao achina Gift Trumpers nthawi imene ijayo ankapanga mademo nthawi imene jao HRDC anali Aromwe. What is wrong with Aromwe kumapanga protest kuti welfare ya anthu Malawi muno yende bwino? What is wrong?
So zimene zapangika zija inu a opposition musegule maso anu. Pamene pajapa musegule maso a opposition inu mukoza kuona namiwa atamenyedwa, mukoza kuona magalimoto ataotchedwa, mukoza kuona zonse anthu akukhapidwa, koma imene ijaye muitenge 16 September la sopano. Kodi zimene zikuchitika zija muyenda mpanga kampeni a opposition. Ndikunena tu inu a DPP, inu a PP, inu a UTM, inu a UDF, inu nonse a opposition kampeni muipanga. Zija ankafuna Bakiri zija si zimene ndizi zimene ankafuna Bakiri kupangisa achina Malemu Chihana kupangisa kuti ziko likhale la democracy zinkafunika zija ndi zimene zi. Apapa muziwire tukunena kuti ziko linolo kampeni kulibe ndipo iniyo zisankho simuzawina if you are not taking measures. Ndakhala ndikunena ino a opposition talembera ni maiko akunja, talembera ni mabungwe, muauze kunena kuti Somano Lazarus Chakwera is now trying to shed blood. Padakali pano pamuza kamva kuti nkhondo tu ndi imeneja. Faje mukamaona mma TV muja mmaona anthu akukhapidwa. Andi kumene kujako anangopanga mwayi anthu aja anali ndi mifuti amene ajawo munaona muzichuuni mwawo muja. Andi Mulungu amuteteze kwambiri uje ni namiwa uja chifukwa akanangolowa mugali moteja bolero tikukamba zina chifukwa awawa kupha alibe nako ntchito, kupha alibe chisoni, anthu oyipa kwambiri. Andi izizi muzitenge seriously inu a opposition chifukwa zimene zijatu munaini ya muzipanga ndinu. Koma iniyo ayi muli maofesi mwanu basi ndikumamwa mati mwalo mukuti mutuluke. You should fight for your positions. Chifukwa amene etu akufuna kuima sinamiwa, amene akufuna kuima si Boni Kalindo, si Rayton Mangochi, si Ntanyiwa, si Bakiri Muluzi. Mukuima ma positions ndinu anzanu aja ankatuluka. Kodi mukanatuluka inuyo APP, kutuluka a UDF, kutuluka a UTM, a DPP, tikunena tu amene ali a opposition yeni anthu amene aja angatuluke ndikumapanga za uchisiru zija angatuluke. And next time tikupanga mademo aliyese azatenge zikwanje zache sopano. Tikufuna tiauze anthu athu kuti azatenge zikwanje, aliyese atenge chikwanje pobwera nthungo nkati mfutiso amene ali nazo azatuluse tizaone ziko limene kuti lizakhala bwanji. Uchisiru kwambiri wa komanda wa kuwame, uchisiru wa nkulu wa polisi. Kumango yang'anira ndithu kumayang'anira anthu akukhapidwa namiwa uja kufuula kuti ndithandizeni ndikupita ndipauje ndi pa WhatsApp group kwanu ndikumanena kuti tachitibula chimathamangira kwa ife timango chiyang'ana. Ndinu zisiru kwambiri. Muuzane kumene koko gulu la khombe lanulo, gulu la nsonda lano muuzane kumene kuti ine ndine woopsa kwambiri. And zimene simungapange tu ndi ine. I want to bet you simungapange za ulukhu zanuzo ndi ineyo. Inu ndinu agalu kwambiri. Ziko ilili munalipeza lili la ntendere labata ndi ntendere musabwerese nkhondo muno Malawi. Ndikukuuzani inu Inspector General muuzane kumene ndi timu yanu. Iweso wankulu wa nkhondo muuzane kumene koko uchisiru wanu. Ndi jamaa mukhapa tu mmozi mwa inuyo. Simwa mukhapa mmozi mwa inu. Izi jamukamva kuti operation bwezani inayamba tu chonchitu. Andi zimene zitu ali anundu yajawo ndipo ziko ndikanakhala kuti anthu amaziwa. Ali anundu esaka napanga manyaka ngati amene wawa. Ame anali a discipline amateteza anthu wawo kuteteza ziko lawo, not iweyo. Kumene kuko kwakhalako ma position amene muliwa amatha ndikukuuzani amatha. There will be a day you will be accountable. Izizi ndiye muziwe zimene zizi. And musaone ngati ame anu otu akukondwera nazo zimene ambiri ma juniors akukondwera nazo because you are even retreating them. So mudziwe kunena kuti feyo tadziwa kuti amene ajawo ambiri ajawo ndi a polisi aku area 3, aku area 30, aku Kasungu tikuwaziwa mayina awo. Andi pamene pajama mutu usasitete beneonera kuti zimeja ndizigawe ngasiti kuziziwa. You are very very stupid. You are very very stupid, I mean it. Ngati mukufuna kumanga mbwere muzani manga ineyo. Kapinaso munduuze tikakumane pompo pauje nipaliyengo community ndikoza kubwera nizayima pamene popo nizayima pamwamba pa makwereroso mbwere muzani ombera ineyo. Tione. Ino ndi zisiru kwambiri. So this is a warning going to opposition parties. You need to have an emergency meeting.
Unfortunately mmakumana nthawi ya maliro muzinamiza ziko ngati mmacheza opposition segulani maso ngati simutenga action muziwe kuti zisankho zivuta simuzatha kupanga kampeni siku limene lonso even ma monitors azadulidwa mitu inu mukuona because this is terror. Ma terrorists amene amanenedwa aja ndi amene ajao and apapa mukuyenera mumuuzire to Trump msanga mumuuzire to Putin msanga muuze European Union, World Bank zisankho asazichite funding chifukwa anthu awawa they want to kill people. Zaninyasa kwambiri ndipo ndi uchisiru weni mu democracy. Bon Kalindo kunyasidwa kwambiri mama hapa ndisinifunaso kupitiriza kulitchula zina langa ndizi siri ino satanic iniyo amene mukutitanga ziko lingati ndira amayi wanu agalu inu kwambiri.